Wokol yal Dios, hermanos, amigos, te k'ootik ta tiempo de reflexión bíblica. Ya sk'an ka na', hermanos, amigos, ta jamal, ta mero claro ka na' te spisil te bin ya xk'ot ta pasel, ja'nix te Dios te ya yak' permiso te ya xk'ot ta pasele. Ja' yu'un ja' jun Dios de autoridad, Dios de poder, omnisciente, omnipresente, omnipotente, todo lo puede nuestro Dios. Ja' ya yotses ajwalil y ja'nix ya slok'es yan vuelta. Él quita los reyes, él pone los reyes. Hay veces ta scuenta políticas ya stsal sbaik te ants winiketike, ya hasta ya skontrain sbaik yu'un. Skaj te ma sna'ojik te Dios chapalix yu'un stukel te mach'a x-och ta ajwalil. Te mach'a x-och ta ajwalile yu'unix ja' talix yu'un ek a te ja' ya x-och ta ajwalile, ma ba cualquier persona x-och ta ajwalil, yu'unix stsabil a te mach'a x-och ta ajwalil. Y te ajwalile ja' ta scuenta bendición yu'un te lume, o ta scuenta castigo yu'un te lume. Teme ma ba lek x-a'tej te lume, te ajwalile, ya xk'ax swokol te puebloe. Como ja'nix Dios ya yak' permiso, como ja' a veces te puebloe ja' jun pueblo rebelde te ma xch'uun mandar te pueblo yu'un Dios. Pero ja' yu'un te Kajwaltike k'alal stiempoil te taluk ta balumilal, ja' te israeletike ja' mosoinbilik yu'un a te romanoetike. Y ya skuyik te ja' tal Jesús yu'un ya xbajt ta Jerusalén, ya x-och ta ajwalil ta banti Jerusalén, y ya yak' ta libre te pueblo yu'un te israeletik, te judíoetike. Yu'un ja' ya sten lok'el te romanoetike, jich snopojik te judíoetike. Ja' yu'un k'alal och bael te Jesús ta banti Jerusalén, ochik ta aw yu'un: ¡Viva Cristo! ¡Hosana en las alturas! Bayel xan bin ya yalik ta stojol, como ya skuy ya x-och bael, ya xbajt ta banti palacio yu'un te gobierno, ya x-och ta ajwalil ta Jerusalén te Kajwaltike. Pero te Jesús ma ba te bajt a. Bajt ta banti templo. Porque ay cheb tipo de libertad, hermanos y amigos. Hay dos tipos de libertad. La libertad física y política. Y la verdadera libertad que solo Cristo puede dar. Ta 1810, k'alal te Miguel Hidalgo, te José María Morelos, te Josefa Ortiz de la Corregidora, yantik xan la stsob sbaik yu'un ya ya'be guerra yu'un ya xjil ta libre te jlumaltik México, porque te Méxicoe mosoinbil yu'un a te España, te kaxlanetik talemik ta España. Jich jajch te guerra yu'un te independencia, jil ta libre te Méxicoe. Libre ayat yu'un ka ch'uun Kajwaltik. Libre ya xbeenat. Pero ay xa yan libertad te bayel ants winik ma ba staojik. Ay ajk'abal ini, repente ja'ate ma ba ataojik te libertad, te verdaderamente libre te mach'a ya xch'uun te Kajwaltike. Ta banti yal, ta banti San Juan 8:31. Dijo entonces Jesús a los judíos que habían creído en él: Si vosotros permaneciereis en mi palabra, seréis verdaderamente mis discípulos, y conoceréis la verdad, y la verdad os hará libres. ¿Conocer la verdad me hace libre? ¿Qué es la verdad entonces? Ya yal te Kajwaltike: Yak ana'ik te bin smelelil, y te bin smelelile ya yak'ex ta libre. Le respondieron: Linaje de Abraham somos y jamás hemos sido esclavos de nadie. ¿Cómo dices tú: Seréis libre? La yal te jalbot yalbe te Jesuse: Ja' jts'umbalkotik te Abraham. Y te jo'onkotike mayuk bin ora ayonkot ta mosoil. Pero ja' te libertad política, libertad física te waye. Pero ay xa yan libertad, ja' te libertad espiritual, completamente, verdaderamente libre ya xjilat. Teme ka ch'uun te smelelile, y te smelelil ja' te Jesucristo, jo'on te smelelilone. Yo soy la verdad, dijo el Señor. Hermanos y amigos, ay ochemon ta banti chukibal, ta cárcel. Ma yu'unuk boon ta chukel, sino que ja' ba jkil te jchukeletike. Ta banti cárcel, hermanos, amigos, ma spisiluk chukajtik. Ay mach'a libre te ayik a. Te mach'a sch'uunik Kajwaltik te ay ta cárcele, chukajtik físicamente, pero libre ayik espiritualmente. Bayel te ja'exe yak ya'iyel ja' mensaje ini, ma ba libre ayex. Xchukujex te bin ma lekuke. Ay la jkil jun winik ay ta calle te chukule. La jta te winike, la yalbon: Hermano Samuel, xchi. Yak ta yakubel te winike, ta nijkel te sk'abe. Bin la pas, amigo, la jkut, como ya jna'be sba, k'alal ayon ta estudio ta primaria, la jokin ta nopjun. Ta nijkel te sk'abe, bin la pas, la jkut. Mayuk, ch'ayemon, xchi. Jutsul ta calle, ma stesoj sjol. Ko'tanuk ya jkijkitay te yuch'el tragoe, pero ma xju' ku'un, xchi. Ijkitaya, amigo, la jkut. Ko'tan ya jkijkitay. Ko'tanuk ma jkuch'ix trago, ko'tanuk ja' último xa ini, pero ma xju' ku'un. Chukulon ya ka'iy, xchi te winike. Pasa imaginar chukul ta cadena. Te cadenae ja' sbiil alcoholismo o drogadicción, chukul te winike, chukul te antse. Aunque ayat ta jun México libre, pero chukulat a me ine. Hay veces chukulat ta skuenta te bin ya xtal ta apensar, bin xtal ta ajol. Yak awal a te lajonix a ini, ay jwokol ya ka'iy, ya xchamon, chukulat k'oem. Teme ayat ta tulan mel-o'tan, pajal ts'ukutik jun cadena te xchukojate. Por favor, jilan ta libre. Cadenas emocionales sbiil abi te mel-o'tan. Te xiwel ja' sbiil cadenas emocionales. La yal te Kajwaltike, Jesús le respondió: Ta smelelil, ta smelelil ya kalbat. Spisil mach'a ya spas mulil, chukul k'oem yu'un te mulile. Así que si el Hijo os libertare, seréis verdaderamente libres. Teme ja' la yak'at ta libre stukel te Kajwaltik Jesús, verdaderamente libre ya xjilat. El libertador que tenemos que celebrar muy grande hoy y siempre no es Miguel Hidalgo. Miguel Hidalgo es un libertador, José María Morelos, muy bien. Josefa Ortiz de Domínguez. Yantik xan te libertadores. La yak'ik ta libre te jlumaltik Méxicoe, pero el verdadero gran libertador ja' sbiil Cristo Jesús de Nazaret, ja' mero libertador. Verdaderamente libertador stukel te Kajwaltike. Ja' yu'un teme chukulat ta mel-o'tan, Chukulat yu'un yakubel, ta stunel droga, o ay bin chukulat yu'un te ma xju' awu'un yijkitayele, bajan ta stojol te mach'a yak'at ta libre, ja' te libertador, jalbeya Cristo Jesús, ak'awon ta libre. Si el Hijo de Dios, Jesús, los libertare, seréis verdaderamente libres. Ma ja'uk nax li' ayotik ta jun país libre, sino que libre ayotik, hermanos y amigos. Ay bayel te bin ya xju' jnoptik teme ta scuenta libertad. Ilawil jo'otik, hermanos, k'alal te jul ta sk'op Dios li' ta banti jlumaltik Tzeltal. Te ants winiketike ayik ta xiwel. Ya xi'ik te ajk'abale. Ya xi'ik te pukuje. Ay la mach'a yak' chamel. Ya stsumbat ta belaul y ya yalbat ta k'oblal y ya xchamat. Te mamal, te tut mamal, te ma la awich' ta respeto, ya me sti'at te mamale. Ya swe'at te mamale. Ay ta xiwel te ants winiketike, ay ta yakubel te ants winiketike. Ilawilik te video ja' sbiil La Buena Semilla, antes que ma to xju' sk'op Dios li' ta jlumaltik Tzeltal, te ants winiketike ya xyakubik, te ants winiketike, te antse, te winike ya xyakub. Ay ta xiwel. Pero k'alal jul talel te sk'op te Cristo Jesús, ayin jun verdadero libertad. Libre jil spisil te ants winiketike. Ja' yu'un te jo'otike, hermanos, amigos, verdaderamente libre ayotikix. Teme chamotike, chamokotik, hermanos y amigos. Ya xbootik sok te Kajwaltik Cristo Jesús. Ya jxi'tik te lajele, pero ma ba tanto ya jxi'tik. Porque te waye jbak'etaltike ya xbootik sok te Kajwaltik Cristo Jesús. Ma ba ja'uk libre te waye. Ja' verdaderamente libre abi, hermanos, amigos. Ay bin ya kalbeyex yo'tik y nopox la xko'tan. Ya bal ak'an te libre ya xjilat ta skuenta Kajwal Cristo Jesús? Ya bal ak'an te mero verdaderamente libre ya xjilat? Ma ja'uk nax ayat ta país libre, sino que verdaderamente libre ayon. Libre ayon yu'un spisil jmul. Te Kajwaltike ja' la stojbonix stukel te jmule. Mayuk mach'a xju' ya yalbon: Ja' mine mero jmul awil. Te xie mayuk mach'a xju' ya yalbonix jich. Ja' mine k'ax ma lek ya'tel, mayuk mach'a xju' ya yuton. Porque Cristo la yak'on ta libre. Ya nadie me puede condenar. Mayuk mach'a xju' ya ma xa jkuch te bin la stojix stukel te Kajwaltik Cristo Jesús. Así que el verdadero libertador es Cristo Jesús, mis amigos. Así que esta noche, viva la libertad. Viva el libertador, Cristo Jesús. Y wokol yal Dios yu'un te libertad yu'un te jlumaltik Méxicoe. Teme ayat ta chukel k'oem, teme chukulat k'oem ta skuenta muliletik, teme chukulat yu'un te vicioe, jalbeya te Cristo Jesús: Kajwal, ak'awon ta libre, koltayawon, Kajwal. Pajal sok te jun cadena te sk'olojat, te chukulat. Pero teme la yak'at ta libre stukel te Jesuse, serás verdaderamente libre. Libre ya xkuxinat. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.